សូមអញ្ជើញអង្គុយចុះ ហើយមិនដឹងថាក្រុមណាមុនទេព្រោះដើមម្ដងនេះគឺនៅក្នុងក្រុម 3 ដែលក្រុម 3ត្រូវសួរមុនហើយសួរជាអធិភាពនៅពេលវេលាដែលមានហើយនៅសល់ទើបដល់ក្រុមខាងក្រោយក្រុមផ្សេងទៀតឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពអង្គសាវនាការទាំងមូលជម្រាបសួរលោកឡាយច័ន្ទ នៅក្នុងការសួរសំណួរទៅកាន់លោកឡាយច័ន្ទនេះគឺក្រុមដើមម្ដងរដ្ឋវេនីក្រុម 3 ជាអ្នកសួរហើយដំបងគឺម៉ោងដែលសេសសល់គឺទុកឲ្យដើមមេធាវីដើមម្ដងរដ្ឋវេនីក្រុមផ្សេងទៀតបាទលោកឡាយច័ន្ទខ្ញុំមានសំណួរមួយទីមួយគឺសួរទៅកាន់លោកអ៊ំពាក់ព័ន្ធ ទៅនឹងការកាត់សម្គាល់របស់លោកអ៊ំដែលលោកអ៊ំបានជម្រាបលោកប្រធានថាលោកអ៊ំមិនអាចដឹងថាទីតាំងនោះនៅទីណាពិតប្រាកដទេក៏ប៉ុន្តែដោយសារមានសភាពខុសប្លែកគ្នាតើលោកអ៊ំអាចពន្យល់បានទេអំពីសភាពខុសប្លែកគ្នានោះលោកអ៊ំចង់មានប្រសាសន៍ថាយ៉ាងម៉េចដែរ សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីភាពខុសប្លែកគ្នានៅពេលដែលខ្ញុំបានចូលទៅមើលនៅពេលក្រោយមកវាខុសប្លែកគ្នាត្រង់ថានៅកន្លែងទាំងអស់នោះមានភាពល្អជាងការដែលខ្ញុំជួបនៅនឹងហើយ គេថាភាពកលិកកលោដែលខ្ញុំអង្គុយខ្ញុំអុយដល់ខ្ញុំជប់កន្លែងនោះគឺវាដូចថាវាល្អឡើងវិញវាល្អខុសប្លែកពីមុនពីមុនវាដីឬក៏សាបរាជៈនោះវាកហេងកហោងបាក់បែកហើយវាឆេះវាឆ្អាបច្រើនជាងកាខុសប្លែកវាប៉ុណ្ណោះ សូមលោកអ៊ំពន្យល់បន្តិចលោកអ៊ំថាដីកន្លុកដែលអ៊ំឃើញឬក៏វាមានភាពឆ្អេះឆ្អាបដែលអ៊ំឃើញនៅពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងតើនៅកន្លែងណាដែលលោកអ៊ំថាខុសគ្នាហ្នឹងពីមុនដែលលោកអ៊ំថាជានៅកន្លែងនោះហើយបច្ចុប្បន្នវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចកន្លែងហ្នឹងទីតាំងសព្វថ្ងៃដែលលោកអ៊ំបានទៅហ្នឹង សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីនៅពេលដែលវាខុសប្លែកគ្នាត្រង់ថានៅពេលដែលខ្ញុំទៅពេលបច្ចុប្បន្នវាដីដែលខ្ញុំដើរហ្នឹងគឺវាស្មើជាងដែលដីដែលកាលដែលខ្ញុំនៅជាប់នៅជាប់នៅកន្លែងនោះពេលដែលខ្ញុំដើរនោះគឺរកែប្រកបច្រើនជាងដែលខ្ញុំអាចដឹងបានសូមជម្រាបមេធាវី ក្រៅពីដីតើមានការកត់សម្គាល់លើបរិវេណជុំវិញឬក៏ទីតាំងអគារអ្វីផ្សេងទៀតដែលលោកអ៊ំអាចមានឱកាសបានឃើញម្ដងមកកាលនោះបានទេមានអ្វីខុសប្លែកទៀតទេគឺក្រៅអំពីដីរៀបស្មើហើយនឹងជុំវិញនោះគឺខ្ញុំមិនបានដឹងអីតទៅទៀតទេគឺខ្ញុំដឹងថាក្នុងបរិវេណដែលខ្ញុំដើរ ពេលដែលគេទៅសួរចម្លើយខ្ញុំបែបហ្នឹងសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីបន្តទៅទៀតខ្ញុំសូមសួរលោកអ៊ំតាក់ទងទៅនឹងបន្ទប់ដែលឃុំលោកអ៊ំលោកអ៊ំបានជម្រាបថាវារៀងបានជម្រាបលោកប្រធានរួចហើយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំនៅឆ្ងល់ថាតើលោកអ៊ំ បានឃើញនៅបន្ទប់នឹងឡើងវិញដែរឬទេថាវានៅទីណាឬក៏
lộm ai chăm ban ở lùm ắt chieng ni mình tách ban thế tha và tụp nó riêng dạng mách nó không à kia dạng mách hai sát than ập hiệp này ca luôn nó không và tụp nó cứ lộm ai sầm coi tam ca sầm rạ nó lộm ai đăng thay dạng mách bị hấp rồi có vitamin acid thiệt dạng mách xong chim riệp lục mê thị vĩ nơi cần lại để bận tụp để kiểm bạc trượp không khen nứng cứ bậc kiểm đăng bán trăng thả riêng rượu bịp đổi cái chọ xe nếu phê bài cho bọn chú thả cái chọ xe cho phô riêng đổi thả vì mù hói có vì vương riêng vuông nơi lưu cả ba kiểm bạc được kiểm chim riệp chun khăn đà mới nó về được trong bạn ngược chồ tất bạn về bạc nó về được trong cuối nó về mình bạc thì tới việc gần tới bận tụp đại kịch khang trong việc rồi nó việc bạc rụng nườm với đôi thà viên nơi rụng nườm đam để trong sông chim riệp nó về được trong bạn bạn khởi hay bạn đằng hay vì chuyện cái này mùi họp hay nơi chuyện chuyện cày non nhom nứng cứ chia cả đà tại việc phật cả ba nhom để khi mình ai mưa vây khơi to từ tiệt bàn cày một pì bạc được ven để khi bạn chụp nơi cái này nữa để sống ở bờ xa chuyện riêng bờ xa chùa bàn to từ tiệt cho nơi khang khang bàn tụp rư còn đôi ông than châu bị phía tới nơi hàng phê như được gọi hàng đam đây bệnh tụt nắng viêm miên bệnh dương ai đang tham miên ở vây nơi chết chọp năng đa được tế rồi có việc đặt tại ấy bệnh tụt nắng bậc nhom mình chỉ bảo tiền đó và hai chị khi ông đập bàn thả nước về để khi ông làng đòn về để cái vấn đề khi ông ngày tìm mùi từ đòn cứ khi ở khi ông nghĩa chuế về cái kỳ tiền khi ông còn chuế như tớ với hai cái ở trong đà trăng mà buôn đập chẳng hiến cái rôn trồ nó hay nơi hàng đam đầy khi ông nó khi ông hạ về đôi chị mình bàn khơi thả hai ca chị rồi bo được cái chữ ấy ấy khi ông mình đang đá có vấn đề gần tới lưu sông lên nơi khẳng sẽ đám đầy khi khẳng chú vên đầy khi nó cứ miên lưu sổ sông lên mà nụ sẽ hay nó thông ngô chỉ trần phần năng để khi nhóm lưu bàn ta sông lên thông ngô nó chỉ nhật nhu áp thế hay lưu sổ chỉ sạch rồi biết mấy đài xa cát phơ tiểu rôn đường cám rồi có sạch nì dây cái nế rồi có chê cái nế rồi có sầm lên giang mách bạn. Chôm riệp chun lộ mê thị vi thà nơi bế đạc chôm sạch đạp lư nó cứ lư sô tại sầm rê thà sầm tức hai nâng chú ai nôm hai nương sợi hai lưng lưu sô sầm đền sợi cùng riềm rồi bỏ nghĩa na có khi mình đang đây lưu sô sầm đền sợi rồi bỏ cùng riềm rồi bỏ ai nôm mà giúp ta hơi nhom lưu đây sầm đền phần năng cùng riềm phải sao lộ mê thì bận xong mà cuốn chỉ bản to từ tiết chăm su lục bẹp pon từ năng lục tha an tha miền cả đặc nọ trường ta lục miền slats nam rồi có vây sầm quan âm pi ca chụp nọ thế nơi nơi ba chục bàn đấy sầm chim rìa prasa lục mê thị vi nơi về ba chục bản đi nhưng khi ông nâng bằng hai chun nở trường để khi ông sơn lạ trường giảm tập chân năm mau này cứ khi ông sơn lạ nơi miền
chương hàng chuyên hay nâng hàng sạm khởi sạm tích tích đời rượu bê vi dù đại hơi xong chung rượu đủ mê tìm vi cơ lấy bạn xong mọc cốn chung miên xong nua bằng to tiết xua tờ can lực ôm lái cứ tha bẹp bọn tần năng rộng bố sạm nâng cứ chỉ rượu muối mùa tiết cứ tẹo tôn tần năng phơi chật rồi bỏ lỡ ôm đai lỡ ôm tay anh ta nỉ dây tha khlaj miên ả rõm tha khlaj ong ca ta ả rõm bạp nâng cứ nơi tại miến rư có vi phót rồi lút chạp tăng bì thằng ngày đại ong ca nó ba rùm đi ta hai rư kè dàng mệt xôm chùm riêp lúc mê thư vi ca phê khlai cho bao nhiêu khi ông tựa chặt tăng bì mệt yếm cực bàn ọp rùm khi ông nửa bê đẹp khi ông tự đoàn ông gặp hiệp nửa xa vượt xâm rong để cái hào thả ra là xâm rong nó cực bàn cầm riêng khi ông thả các ba nẻ na cứ sọ nó nổ cứ mình bàn ỏi nẻ anh thì duy tam thì chết rồi bỏ nẻ anh thì vừa nẻ anh mò nẻ không niêm tại nẻ anh mò lột đâm hay nó co sang khluôn nó cái này nè nó bên nó ai để nhom hai tập lời chết bọc nhom cứ nhom tròn chưa là hột xong bay tại côn nhom nó bên phải chụp bòn đi có nhom cũng đã nị dê rừng rào đã bịa quần cho mui nó lời chết nhom ỏi côn rứ có ỏi địa nam mà địa đại kỳ cũng bàn chưa chụp hai con mình bàn nị dê rừng rào ở vậy đã thôi ở việc cá nghề cá bịa quần đại chỉ khluôn rồi bọc khluôn rồi còn nè xây tiết đại kê mình bàn rùm chia mùi cứ trong bông đại bàn như vậy thì đôi chân này chỉ cầm năng hay chỉ cầm nứt bọc nhom chỉ phơi chết bọc nhom cứ trong bữa sáng tổ cùng tụng hồn nếp đại trong miền bành hà rùm lực rương này mà đòn mà cứ thả chết bọc nhom đôi ta việc kiêng hay vì mình ai đừng như vậy từ ỏi niệm xây tiết bàn đôi từ kỳ máu đôi ta việc mưa ta cứ khơi ta ca cầm riêm ta các bạn là na sọ nó nốt hay chia ra cả một phía dịp lời chết bọc nhóm cư miền của nó hay trong buồn nó về phải cho bọn có đôi chi bị muôn mò ở bánh hà đập bù càng phơ cài cứ tự chịu khi trong hàng chú vên chạp tăng vì về nó mò cứ tự chịu bọc nhóm cư hô là hô khai lại khác có việc khác tại cái lại khác có việc hô tại nó tìm trong mình chọc cứ tự chịu bọc nhóm nó hưng tại hàng chú vên mà chẳng hiền hay nó về đây hưng khăn nhóm ta ba là mò cứ miền chiêm hay nó tu chia bị chạm như những trong bàn xôm chấm riệp lục mê thứ vị càng phơi chết hay phơi cài bạn xong một con lõm khi mà miền sầm nua với xua can lõm thế còn mình tai xả mê thứ vị ăn trả chết lục sợi mặt tít là miền sầm nua xua tờ can lõm bằng to bị trong bàn bạn xong một con Bonjour Monsieur le Président, bonjour Monsieur et Mesdames les juges, bonjour Monsieur Léchard. Je souhaiterais que vous évoquiez devant la Cour l'incident qui s'est produit, la discussion entre les gardiens lorsque vous êtes arrivé au lieu de détention dans la pièce de la photo. Hỏi lục bàn bị phía xa chứ mùi nâng nhẹ dìm nụ. Xong rồi lục lực láng ở phía bàn nhà này. Xong châm riêng lục sợi mê thị ví. Nước bê đà dương khi nhóm chỗ đỏ cái này không khuyên khuôn khôn khô luôn nụ. Cứ khi nhóm bàn bùm bàn khi sài mục hay khi sài đai sài chấm non ở vậy từng ó hay khi thọt ruột thọt ơi có cho mình đang đà nó về nó cứ xung bay tại cà su chấm lại bọc nhóm có khi bùm tên miền su bổ vượt hay cả nơi này chúng mua ơi có khi bùm đại bàn miền tâm niệm tâm nón cần là khi su sầm cọt ha hay đa ta mà di hay nó ngả lớn khi miền như ơi khi miền
bungkop rương ơi at kambang ơi dae ku ai dang ban te khom chlai ta khom ot dang nai ta panang te khom chlai prab ke Mais pouvez-vous raconter, quand vous êtes arrivé dans le centre, ce qui s'est dit à côté de vous, car vous ne voyez pas, mais vous pouviez entendre, et ce que les gardiens ont dit à côté de vous? ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ប្រាប់ អ្នក ស្រី មេ ធីវី នៅ ពេល ដែល គេ និយាយ ហើយ និយាយ ក៏ ខ្ញុំ ឮ និយាយ គេ និយាយ ដែរ គឺ ថា បើ ពិបាក ចិត្ត ជាង គេ គឺ អ្នក ថត រូប ដែល វា អាច នឹង ធូរ ស្រាល បាន តែ បើ អ្នក អត់ ថត រូប យើង កម្ម រហូត កម្ម យាម មើល វា នឹង គេ គិន ឲ្យ ខ្ញុំ ស្ដាប់ បាន តែ ប៉ុណ្ណោះ ដូច្នេះ អារម្មណ៍ របស់ ខ្ញុំ នៅ ពេល នោះ ខ្ញុំ គិត តែ រឹត តែ ភ័យ តែ ទៀត ដែរ មិនដឹង តែ គេ ថត រូប ខ្ញុំ ហើយ ឬ មួយ យ៉ាង ម៉េច ក៏ ខ្ញុំ អត់ ដឹង សូម ជម្រាប លោក ស្រី ដោយ ខ្លី Quand vous alliez travailler, c'était la nuit. On vous bandait les yeux et vous marchiez une quinzaine de minutes. Lorsque vous travailliez, on vous enlevait les bandeaux. Mais est-ce que vous étiez dans le noir? Est-ce que cet endroit était éclairé? Oui, chacun. ថាតើនៅកន្លែងនោះនឹងមានការដុតបំភ្លឺអីដែរឬទេ សូមជម្រាបប្រសាសន៍អ្នកស្រី នៅពេលនោះហាក់បីដូចជាខ្ញុំដឹងថាប្រហែលជាមានភ្លើងហ្វាតែភ្លើងនោះមិនដឹងចេញពីពិភពណាមកទេ ហ្វាកន្លែងខ្ញុំធ្វើការនោះ Vous avez parlé de la largeur des trous que vous faisiez. Pourriez-vous vous préciser la longueur et la profondeur? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាមានកន្លែងខ្លះគេឲ្យកាប់ 6 តឹក ជម្រៅ 4 តឹក ឬក៏ កន្លះ ម៉ែត្រ ហើយ កន្លែង ខ្លះ ទៀត មាន រណ្ដៅ ធំ ដល់ ទៅ 1 ម៉ែត្រ ហើយ ជម្រៅ ក៏ ប្រហាក់ ប្រហែល គ្នា ដែរ សូម ជម្រាប ស្ត្រី ទាំង ប៉ុណ្ណេះ Par combien de gardiens vous étiez surveillé pendant que vous creusiez les trous? ខ្ញុំបានចាំច្បាស់ទេមិនដឹងជាប្រមាណអ្នកក៏ប៉ុន្តែ នៅ ពេល ដែល ខ្ញុំ លួច មើល នៅ ជុំ វិញ ខ្លួន ខ្ញុំ នៅ គ្រប់ ជ្រុង ទាំង អស់ នេះ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប
si l'on reprend sur les conditions de votre détention, lorsque vous vouliez boire, est-ce qu'on vous donnait de l'eau? Vous avez dit tout à l'heure que vous deviez vous-même vider les caisses qui vous faisaient office de sanitaire. Est-ce que vous pouvez nous décrire ces caisses et nous expliquer dans quelles conditions et comment vous deviez aller les vider? Enfin, monsieur Léjane, est-ce que vous pourriez nous préciser à peu près quel était votre poids à l'arrivée dans le centre de détention et environ 3 mois plus tard lorsque vous êtes sorti du centre de détention? Enfin, monsieur Léjane, l'oreille qui a été plusieurs fois l'objet de coups, est-ce que vous avez toujours des problèmes avec cette oreille ou est-ce que ça s'est réparé? Merci, M. Léjane. Merci, M. le Président. Je laisse la parole aux autres groupes de partis civils. Merci, M. le Président.
ខ្ញុំបាទមានសំណួរមួយចំនួនដែលជាសំណួរដើម្បីសូមឲ្យដឹងម្ដងរដ្ឋបវេនីបញ្ជាក់បន្ថែមបន្តិចតើចំណុចទី1ខ្ញុំចង់សូមសួរលោកថានៅពេលដែលលោកមកដល់មន្ទីរឃុំឃាំងបានពីថ្ងៃបានលោកត្រូវបានគេសួរចម្លើយអញ្ចឹងនៅយប់ទី1លោកមានបានអាហារទទួលទានទេ Som chumriya prasa lok me thivi Nau yop ti muay Kư yung khyam baat Pum baan mahop Aha hop te Nau ti muay Nhưng chân kê khom lok Baan bản maan thang ái baan kê Đó là aha oi lok hop គឺថ្ងៃទី2នៅពេលល្ងាចទើបឃើញគេយកបបរាវទៅឲ្យមកចានចកឲ្យក៏ល្ងាចនោះក៏គេយកខ្ញុំទៅសួរចម្លើយជាលើកទី 1 សូមជម្រាបប្រសា បាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមតាំងសំណួរបន្តទៅទៀត Lúc bán bình chạy chun ông chùm đường bình hai tháng Lúc lọc bán từ tuôn bỏ bó chùm nuôn mùi cà Còn mất lúc bán bình chạy chun tha mùi cà nước cứ tha bàn tay cần lạc cà bình tề Nhưng chàng ơi lúc bình chạy bình thêm hồi chút bát tiết tha Tớ cà nước kia cà nước tùm hôn bình ná hay cà nước kia thua bì ở với đồng bây ở chút bát tha cà nước tùm hôn bình ná សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីបញ្ហាការនោះបើខ្ញុំស្គាល់មិនច្បាស់ទេប្រហែលជាខ្ញុំស្ដាប់បានស្គាល់បានតើការនោះការបដងទឹកផានអាមេរិកាំងមកដូច្នេះគឺនៅក្រោមវឿនអាកលាស់ការហ្នឹងវឿនកញ្ចាប់វានោះគឺត្រឹមនោះមកក្រោមតែគេយកទៅឲ្យខ្ញុំមកបបរាវនោះ សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីសូមអរគុណអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងចាក់ចេញមកសួរថាតើបបរនោះបានប្រហែលមួយចានចង្កឹះទេបើយើងចាក់មកខាងក្រៅបានប្រហែលជាមួយចានចង្កឹះស្មើមឺតចានចង្កឹះសូមជម្រាបលោកមេធាវី សូមអរគុណខ្ញុំចង់សួរសំណួរបន្ថែមតទៅទៀតសួរថាខ្ញុំដឹងថារសជាតិអាហារនោះយ៉ាងម៉េចហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ដឹងពីលោកវិញសួរថាតើរសជាតិអាហារដែលលោកទទួលទាននោះដែលលោកបានបញ្ជាក់ថាមានសម្លអីខ្លះនោះសួរថាតើរសជាតិនឹងយ៉ាងម៉េចដែរសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវី រសជាតិនៃបបរនោះខ្ញុំពិបាកនឹងខ្លាំងថ្លែងហើយនឹងពិបាកនឹងបរិយាយណាស់ដោយពិបាកខ្ញុំថានិយាយទៅថាពិបាកនឹងគុណនីយបានថាវាមានប្រភេទវាឆ្ងាញ់ឬក៏វាមិនឆ្ងាញ់ក៏ខ្ញុំបានអត់ហ៊ាននិយាយដែរព្រោះរឿងដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺនិយាយរឿងពិតគឺបបរនោះបើយើងនិយាយទៅថាវាហាក់ឡាំដូចទៅនឹង បបរដែលគេយកទៅឲ្យសាច់ចឹងបាទសូមអរគុណលោកបានបញ្ជាក់ជូនខាងដើមហើយថាពេលតែលោកត្រូវការទឹកទទួលទៀនលោកមិនហ៊ានសុំគេផឹកទេអញ្ចឹងលោកនៅតែអត់ទ្រាំទាំងថ្ងៃទាំងយប់ទៀតឬមួយយ៉ាងម៉េចឬមួយក៏ដល់ពេលណាដែលគេយកឲ្យលោកហូបបានលោកបានទទួលទៀន Sống chung riêng lúc mê tư vi Nói chung nói đi
cứ khi ông phụm ai trả lời tỏ bàn thì về đây khi ông sẽ định tức về đây khi ông chư nô lúc chẳng khốn lúc thưa rầm ở bàn là o phần rừng sẽ rầm ở bàn là o lang vĩnh hay lục trực ca xâm ra tế ở lời ní rồi còn lục ai lời nâng xâm nua bần tỏ tiết xong chung rì lục mê thư vi nửa bê đà khiêm bà dịch tật để khi ông bà cũng hiện sông kia nó nước bên nó để khi ông bà chưa nôm cứ khi ông bà nôm tự nôm bọc nhóm tụi bay bán thịt ở đây chả ăn ở đây khi ông vô tự nôm nó ai vô mồ sông chấm riệp ra sao cũng như thế vì bà sông mà con này kiếm xong một phê tốt đôi xa xua xùm luôn ấy. Rồi bác bỏ là rộng rồi bỏ lốp. Hay bởi xin này kìa lốp ai bởi to tiết bán thì kiếm xong xua bởi to tiết. Tệ tôn tôi nâng bành hà bẩn tục này kìa khung kháng. Hay nâng lốp bẩn tục khung kháng lốp man lớp bì tùm hôm này kìa bẩn tục nó hài hài. Trước nó bây giờ lốp đo chỗ đó nó bẩn tục nữa. Thông ta khăn nó không bình tục nữa, dạng mạch đấy luôn. Hai chùm điệp ăn chùm đôi chùm đẹp mà nữa. Chùm bát xong chùm điệp lúc mê thi vi. Nữ bình tục để chùm bát chụp khung khiên nó. Nữ bê để chùm bát chô tự đo. Cứ miên khăn xôi chạp. Hãy nâng trẻ xong chung riệp lúc mê thi vi mà xong ạ con chốc nâu bê giúp miên bình lưu phương đi xong chung riệp bà xa lúc mê thi vi nâu cái này khiêm bàn nó mình miên thế, xong chung riêng bà xa lúc mê TV bà được khăn cao cũng cao tiếp trong mặt đằng bà xong bà con thập bê giúp bà miên bần lưu phần thế cho nó bê thằng ấy miên bần lưu thằng ấy chàng cho màn thế xong chung riêng bà xa lúc mê TV nó bê thằng ấy cứ miên bần lưu thằng ấy đã có phần tay phần lưu nó hạ bấy đôi chỉ từ ọt từ miền chẳng pro prel để về ai cho dùng tiếp lừa prel để tam phần lưu thằng ngày để lưu thằng ngày cho bàn để ở tranh phần lưu chia phần lưu vuông rồi gọi chia chấm hai thằng ngày cái đầu với cho tức cứ mình miền thế cứ cái này nó họp hồn còn miền là phần lưu plư ai dương mơ khơi prel prel bởi như vậy ông bị sát thân ở phía những tham mê sẽ lọp cho những ai mơ anh trai đại khơi bàn tinh tích bàn xong chim riêng bà xa lúc mê thư vi bảo ôi phlư ôi cho bà đôi anh trẻ cứ miền bạc xong ở cuốn bạc xong lúc bà chị ôi cho bà mới thật ra mê sẵn lọp nâng giang mấy chẳng gì vì mấy sản lập nó đồng bây ơi bọc rải màn cho bà cứ phần lưu ọt cực cơn nhưng mình ai mưa từ rồi chia hoa mưa à xoay ọt cho bà đi và thả mưa anh chanh đai nhưng ai mưa khơi bàn cái là phần lưu phần năng bàn và thảo dương miên à xoay mưa ấy mưa mưa ọt khơi này. Xong chương trình bác xa.
បាទសូមអរគុណហើយខ្ញុំសូមបន្តសំណួរមួយសំណួរទៀតថាលោកពេលដែលលោកត្រូវបានគេសួរចម្លើយលោកបានជម្រាបជូនអង្គជំនុំជម្រះឲ្យថាអត់បានដោះស្រាយមុខគេទេគឺថាតើការដែលស្នាប់ខ្ញុំស្នាប់នឹងត្រឹមត្រូវទេ ពិតប្រកបហើយខ្ញុំសូមអរគុណលោកប្រធានហើយលោកសហភិតាខ្ញុំមានសំណួរតទៀតបាទសូមអញ្ជើញលោកហុងធួននៅសល់4 មីនិតទៀតសូមអរគុណលោកប្រធានបានមានសំណួរតែ 3 សំណួរទេ ដែលបងបាទសូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីលោកចៅក្រមអង្គជំនុំជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាទីក្រុងលោកឡៃច័ន្ទសំណួររបស់ខ្ញុំសួរថាតើចម្លើយដែលលោកឆ្លើយជាមួយលោកចៅក្រមអំបញ្ញមិញថាបានស្គាល់ភ្នំពេញខ្លះដែរមានន័យថាលោកស្គាល់ភ្នំពេញមុនឆ្នាំមុនថ្ងៃ 17 មេសា 1975ឬក្រោយថ្ងៃ 17 មេសា 1975 សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីខ្ញុំបាទស្គាល់ទីក្រុងភ្នំពេញនេះទើបតែនឹងស្គាល់នៅឆ្នាំ 1975 ដែលខ្ញុំបាទមករស់នៅចេញពីអង្គភាពមករស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញក្រោយដាច់ភ្នំពេញហើយ 75 សូមជម្រាបបាទសូមសួរបន្តទៀតព្រោះពេលវេលាខ្លីពេកតើ ក្រោយថ្ងៃ 7 មករា 1979 មានន័យថាក្រោយពេលដែលខ្មែរក្រហមត្រូវដួលរលំទៅនោះលោកធ្លាប់បានចូលទៅរកមើលទីតាំងដែលគេឃុំខ្លួនលោកនៅក្នុងបរិវេណនៃគុកទួលស្លែងឬទេសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវី ខ្ញុំបាទចាប់ពីឆ្នាំ 1979 មកដល់ឆ្នាំ 2005 ខ្ញុំបាទបានមកមើលសារមន្ទីរទួលស្លែងតែម្ដងគាត់សមាគមខ្ញុំសូមសួរតេតតងជាមួយនឹងការ ជាប់ឃុំក្នុងរយៈពេលប្រហែលជា3 ខែរបស់លោកនោះតើគេប្រើធ្វើការខុសពីការទៅជីករណ្ដៅនោះឬទេសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីក្នុងការក្រៅពីការជីករណ្ដៅនៅពេលខ្លះបើខ្ញុំចាំមិនភ្លេចទេនោះ ប្រមាណជា2 ដងដែរដែលគេឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើខាងក្រៅក៏ក្នុងក្នុងបរិវេណនោះដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងជាកន្លែងណាទៅកន្លែងណាទេទៅពេលដែលគេបណ្ដើខ្ញុំចេញទៅធ្វើទៅរៀបនោះគឺគេឲ្យទៅរៀបចំផ្ទះមួយថ្ងៃទី1គឺឲ្យរៀបផ្ទះមួយដែលខ្ញុំបាទចាំមិនបានហើយខ្ញុំបាទសម្លឹងមើលមិនឃើញទេ ព្រោះនៅពេលនោះពេលយប់នោះខ្ញុំមិនដឹងខាងណាខាងកើតមិនដឹងខាងណាខាងលិចមិនដឹងខាងណាខាងជើងត្បូងទេសូមជម្រាបប្រសាសន៍បាទអរគុណជាសំណួរចុងក្រោយខ្ញុំសួរលោកថាពេលដែលលោកធ្វើការងារពេលយប់នោះលោកមើលមិនឃើញសោះឬមើលឃើញជាស្រមោលស្រមោលនៃអាគារខ្ពស់ខ្ពស់ដែរឬទេ សូមជម្រាបប្រសាសន៍នៅពេលដែលខ្ញុំបាទចេញទៅរៀបនោះគឺខ្ញុំបាទហាក់បីដូចជាខ្ញុំលួចសម្លឹងទៅលើអាគារមិនហួសពី2ជាន់ទេសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីដល់ខ្លីប៉ុណ្ណេះសូមលោកឆ្លើយខ្លីៗថា មកដល់តែពេលលោកបានទៅឃើញទួលស្លែងនឹងការដែលលោកមើលឃើញប្រហាក់ប្រហែលនោះតើមានអារម្មណ៍ថាដូចគ្នាឬក៏ប្រហាក់ប្រហែលគ្នាទេសូមអរគុណលោកប្រធានមានសំណួរត្រឹមនេះបាទ
Juste pour les nécessités du transcript et aussi pour l'information de la Chambre, je crois que nous n'avons pas entendu quelle a été la réponse de la partie civile à la dernière question posée par Maître Kim. Est-ce que la partie civile pourrait répéter la réponse à la dernière question qui lui a été posée? ឆ្លើយឡើងវិញទៅនឹងសំណួរចុងក្រោយដែលបានសួរដោយលោកហុងកឹមសួរនោះសូមប្រសាលោកសំណួរលោកមេធាវីម្ដងទៀតព្រោះខ្ញុំភ្លេចបាទសូមអរគុណលោកចៅក្រមហើយក៏សូមសួរម្ដងទៀតថាកន្លែងដែលលោកថាមើលឃើញជាព្រាលព្រាលដែលអាគារពីរជាន់ ជាមួយនឹងលោកទៅដល់គុកទួលស្លែងនៅក្នុងក្រោយពេលដួលរលំរបស់ខ្មែរក្រហមនេះតើលោកអាចចំណាំបានខ្លះទេប្រហាក់ប្រហែលគ្នាឬទេបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីខ្ញុំមិនអាចប្រហាក់ប្រហែលបានទេព្រោះយូរដែរហើយសូមជម្រាបប្រសាសន៍ដូចស្ដី តោះនេះសូមគុលវិទ្យការនេះទៅខាងជំទាវចោតបើសិនជាមានការចង់កត់សម្គាល់ខ្លីទៅលើការសក្ខីកម្មរបស់ដើមមនុស្សរបស់នេះសូមអញ្ជើញជំទាវចោតសូមធ្វើការកត់សម្គាល់ខ្លីបានហើយ សូមគោរពលោកប្រធានបណ្ដឹងរបស់មិត្តច័ន្ទមកដល់ដៃខ្ញុំយូរដែរហើយខ្ញុំអានពីនិតចុះពីនិតឡើងរបស់ដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍បំផុតគឺពាក្យមួយម៉ាត់ដែលគាត់និយាយថាគាត់អត់ចង់ចិនដីភ្នំពេញទេខ្ញុំលើពាក្យនេះតក់ស្លុតណាស់ខ្ញុំគិតថាសមត្ថភាពវប្បធម៌របស់មិត្តច័ន្ទ បើសិនជាគ្មានការឈឺចាប់បែបនេះទេគាត់ទៅសេមិនកើតដូច្នេះវាមានទុកវេទនាស្អីមួយធំធេងហើយបានជាគាត់ស្បត់លេងចន្ទដីភ្នំពេញតើទុកវេទនានៅណាខ្ញុំរត់អត់ទាន់ឃើញទេបើនិយាយថាគាត់ចូលទៅស-21ហើយគាត់ខ្ញុំដោះលេងគាត់ឲ្យរួចចេញទៅវិញទៅអត់រួចទេខ្ញុំអត់ហ៊ានទេ ខែ12ឆ្នាំ1176ខ្ញុំកាន់កាប់ស-21ពីក្នុងក្របដៃខ្ញុំអ្នកទោះដែលខ្ញុំទទួលចូលទួលស-21គឺអចិន្ត្រៃយ៍ពកលឲ្យតែគេពកលឲ្យហើយខ្ញុំអត់ហ៊ានដោះលែងទេគ្នាអ្នកណាក៏ដោះតែចូលមកត្រូវទៅស្លាប់ទន្ទឹមនេះខ្ញុំទៅបើកមើលអាមន្ត្រីបញ្ជីអ្នកទោះស-21ខ្ញុំរមិត្តឈ្មោះមិត្តឡាយច័ន្ទអត់ឃើញទេដូច្នេះ ខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាមិត្តឡាយច័ន្ទមានទុកក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថារោផោះតាំងស្អីបន្តិចក៏អត់ឃើញដែរថាមិត្តឡាយច័ន្ទទៅរងទុកនៅស-21ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះជាបន្តនេះសូមបង្គុលវេទិកានេះទៅដល់មេធាវីការពារក្តីដើម្បីអាចមានឱកាសក្នុងការសួរដល់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យរូបនេះ សំណួរសូមអញ្ជើញមេធាវីការពារក្តីសូមអរគុណលោកប្រធានសូមគោរពលោកចក្រមជាតិនិងអន្តរជាតិសូមគោរពអង្គសវនាការលោកឡាចាញ់ពេលដែលលោកចូលទៅស-21លោកបានឆ្លើយថាលោកអត់ចាំទេរឿងគេថត ឬមិនថតលោកឬគេដាក់លេខលោកហើយថតអីហ្នឹងគឺលោកអត់បានចាំទេ
ើលោកមិនបានចាំទេពេលអ្នកសួរចម្លើយមកហៅលោកទៅសួរចម្លើយតើគេហៅលោកយ៉ាងម៉េចនេះសុំលោកឆ្លើយបញ្ជាក់សូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីនៅពេលដែលគេហៅខ្ញុំទៅសួរចម្លើយគឺគេមិនហៅខ្ញុំថាអាធរអាចារ្យឬក៏អាធនទេគេហៅខ្ញុំថាអាម៉ាប់ឯងគេហៅខ្ញុំថាអាម៉ាប់ហើយគេចងមុខខ្ញុំគេបណ្ដើរចេញមកដល់ពេលដែលកលែងគេសួរចម្លើយទៀតសោតក៏គេនិយាយថាឯងដឹងរឿងអាយីនរឿងអាលឿនដែរទេខ្ញុំចៃតែខ្ញុំអត់ដឹងគឺនៅរឿងខ្ញុំនឹងប៉ុណ្ណឹងគឺខ្ញុំអត់ដឹងរឿងថាខ្ញុំជានារសាខ្ញុំអត់ដឹងរឿងអីទីក្នុងគេខ្ញុំអត់ដឹងសូមអរគុណសូមលោកបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតលោកបានបញ្ជាក់ជូនតុលាការថាលោកឈ្មោះឡាយច័ន្ទហៅឡាយផនឯឈ្មោះម៉ាប់នេះគឺប្រធានអង្គភាពហៅលោកទេគ្មានអ្នកណាហៅលោកទេឥឡូវលោកឆ្លើយថាអ្នកសួរសំណួរហៅលោកអាម៉ាប់ទៅវិញនេះសូមលោកបញ្ជាក់មើលហេតុអីបានជាអញ្ចឹងព្រោះនៅពេលនោះគឺខ្ញុំរៀងដូចថាវាទឺដែរវាមិនមែនរឿងរៀងដូចសពថ្ងៃទេវារៀងដូចទឺដែរខ្ញុំសូមជម្រាបលោកសាវកាមេធាវីហើយវាកម៉ាប់ដែរអញ្ចឹងគេអត់ស្គាល់ឈ្មោះលោកថាម៉ាប់ទេប៉ុន្តែគេឃើញលោកអញ្ចឹងគេហៅអាម៉ាប់អញ្ចឹងតែហ្មងទៅហ៎សំលោកបញ្ជាក់មើលពិតជាត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងមែនបាទសូមអរគុណសូមលោកបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់ម្ដងទៀតអំពីអ្នកយាមនិយាយគ្នាថាកន្លែងលោកជាប់គុកនឹងទួលស្លែងពីព្រោះតាមខ្ញុំដឹងសម័យប៉ុលពតដែលលោកនិយាយហ្នឹងគឺគេហៅថាស21អញ្ចឹងនៅសម័យប៉ុលពតអ្នកណាក៏ដឹងថាកន្លែងហ្នឹងស21ទេគេអត់ហៅអីក្រៅពីស21ទេកន្លែងនេះការពិតពីសម័យសេនុគេហៅថាវិទ្យាល័យពោញាយាតលុះដល់មកសម័យលន់នល់គេហៅថាវិទ្យាល័យទួលស្វាយព្រៃហើយក្រោយឆ្នាំ1979ពេលបច្ចុប្បន្នយើងឥឡូវនេះដោយសារនៅជុំវិញទាំងអស់វាអត់មានអាសរទាំងអស់អាសរ21មិនដែលមានផ្លាកថាសរ21មិនដែលថាគុកសរ21មិនដែលនិយាយថាគុកទួលស្លែងនេះក៏ប៉ុន្តែនៅក្រោយឆ្នាំ79វាមានសាលាបឋមសិក្សាទួលស្លែងដែលវានៅសល់ស្លាកនៅសល់អេតិកេតហ្នឹងវានៅសល់ឥឡូវដឹងរស់ចោលនៅទេនៅឆ្នាំ85 86ឆ្នាំ90អីឃើញនៅនឹងគេដាក់នៅសាលាបឋមសិក្សាទួលស្លែងអញ្ចឹងទេក្រោយឆ្នាំ1979មហាជនទូទៅគេទៅកន្លែងនោះគេឲ្យឈ្មោះថាគុកទួលស្លែងដោយគេអត់ដឹងថាហ្នឹងស21នេះអាគុកទួលស្លែងហ្នឹងគេហៅក្រោយឆ្នាំ79អញ្ចឹងសូមលោកបញ្ជាក់ហេតុអីក៏បានអ្នកឆ្មាំនោះនិយាយថាកន្លែងហ្នឹងគុកទួលស្លែងទៅវិញសូមលោកបញ្ជាក់មើលសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីរឿងត្រង់ថាសាលាស្អីសាលាស្អីខ្ញុំមិនដឹងទេខ្ញុំដឹងតែនាយាម2នាក់ដែលខ្ញុំមិនស្គាល់មុខហើយបើនិយាយទៅមនុស្សនោះក៏វាមិនបងខ្ញុំដែរនាយាមនោះ
hay có tôi đấy thế để như nơi hàng cào khi ông nó để khi ông đáp bàn xong chấm riêng bớt sao này sum ọc cún sum lục bớt chẹt bớt thèm mùi thịt mình đi lục bớt thiên ban xua lục tha pi rộ bóp à ha lục ban chay tha bỏ bó hơi miền biển thà bài đài hơi lập đó là lục bớt thiên xua bớt chẹt lần tứ to từ tiên tứ lục tha miền bỏ bó chun cá à bỏ bó nâng về riếu chun cá tứ nâng à bỏ bó khập việc bắt à bài ọt miền gì to từ tiền tì chẳng khi nhom xông xu lúc bằng chết là mình ta không có dạ bây khai để lúc chốt nơi so mà phê mùi ta kê miên ai bài lúc bị xa rư tì xông châm riêng bà xa lúc mê thư vi nơi bà nhà rừng bà nhà bài kì ai không mên có bản thế bài nữa chan chỉ cơ ở đây pê nhỉ ta mà pê luôn ao cho mà pê luôn em xong chim riệp sai chứ mình là trong pa để sai đi xong chim riệp xong ở quân chân không có dạ bay khè để lục chuột nữ tí nút kì áo tay mùi mà đon đi chân men thế cứ bài cứ ao cho mà đon mình sôm ọc cún sôm lục bạch chiếc bằng thèm tiệt bằng túc khung kháng đây vô tự đại lục nó chỉ tôi chừng yết lục thà tôi chừng yết tổ tưng bà hai chi ai mà mét ư cứ chiêng tịt túi khăng lớ bị khăng lớ cứ mó lục chô tới cứ tham mình man trăng luôn lõ tới cứ bị ai bắt cái ba lục đó thôi nó bị ai bắt chấm nhôm vô thà lục ai chờ lâm cả lại cái này mình men so mà phê mũi rồi so mà phê mũi à vừa bẩn tốt vừa tôi chẳng yết đôi khía có bẩn vừa to hưởng cầm pua à cầm pua so mà phê mũi cứ cầm pua hoạt đấy nè vừa pua pua bẩn tốt nữa chứ bẩn tốt thân nạ riêng chỉ thân nạ riêng hơi kì con tài khơ thưa bẩn tốt tối có bẩn đã à khang lơ bẩn tốt tối nữa ăn miên platform ăn miên tập bồ thế cứ về nơi cầm tốt nơi lơ nó đôi chân này lục họ mà sờ lạnh thời tiết cô vừa ập bạc ba lục đài nên việc buộc chẳng lục ai trở lầm chẳng lục phải chẹt mà lòng tiệt mới cái này nên người giang mày trong trăm bốn bàn cho bà thế pro np để trong bà trượt n mình tụt nốt cứ trong bà trăm bàn thả nơi lừa các bà bỏ gì không bà cứ miền bê tông để nơi càng lứa hơi càng kháng đòi lại để càng còi khi nhom cứ chiến chiến trừ để bận nóng mình đăng thà cái lại nổ giang na cứ cho mặt bạn đăng thế rồi thơm mà đá khi nhom địa tu khi nhom mình ai miền xịt từ ớt rồi gọi đa dần lăng châu dần lăng mưa group bài group giang nữa cứ khi nhom mặt miền xịt sôm chấm riêng bớt xa lô mê thư vi đọc đây bên này sôm ọc cún khi nhầm sôm xui chùm nua mạnh mạnh ní cái lô lúc cho lâm cả lãnh vì bố cả lãnh xanh thì sốc mà sốc mai giờ mai bồn bồn nóng miên trơn á chẳng lô ai chốt cả lãnh ná cái bí cả lãnh ní vì bố cả lãnh ní vì à ta tưng bà đau yên bà tốt tôi chẳng yên nóng chẳng ọt xua đi chẳng xua ở rừng ta bồn khẳng lơ hàng lớp bị phố tu sánh vì ọt miên ấy na tiếp luôn ai cho tôi từ các bạn luôn đấy luôn họ mà sẽ lạnh lang lơ tiếp bảo bên na có ọt tơ đây hồi luôn thả tơ đôi chân này luôn ai cho lắm cả lạnh nắng khơi luôn mềm so mà phi mũi ban gì nhom xua bị chẹt luôn cái này luôn luôn kịch tơ khơi à lấy nhom xong xua xong nua to rồi tiệt nơi không bằng túc không khang tại đáy luôn thả tơ ban kệ đặt nó chướng tròn sạp xe từ cày nâng bán tròn múc chuộp rồi hốt chẳng mên rư tì xong lúc bà chị ạ xong chùm riêng bà xác lúc bà thiên mê thì vì nông bà nhà đầy dương khi ông chuộp nổi tì gà lại nục bê đầy kì bánh chanh khi ông tờ xua chùm lại rư ôi khi ông tờ thư ca tế đầy kì xa kì tròn múc nhóm bà xanh nà tờ khi ông chuộp khó nơi khi ông nốt cứ kì xa tờ múc nhóm hơi tờ khó
cứ cái đặc nhóm té chồng non đầy bọc nhóm cứ cái sai bẩn thu ớt men sợi bàn thế đầy nhóm nhóm sôm chìm riệp chẳng sôm ọcún nọ chẳng nọ chương nơi chúa chồng non đầy con té bẩn thu tì nè ớt lên tì chẳng nhóm sôm xua lúc to từ tiệt từ bên lúc bắt chương tàu bên lúc bắt chương thông nè lục thơ giang mách bị bò thì phụ à hai nó lục thơ giang mách bờ trường chuột nó bờ biển nơi đáy kia ở trong lục bò thì phụ cá lục bọt trường thông bọt trường tôi ấy cá ở chỗ bù chuột và tầng o không còn là bờ thu tính được nên bên nơi chuột tại đây ta lục bọt trường giang mách lục bị xa bay giang mách lục bọt trường thông tôi giang mách xong lục bờ chẹt chun ta là ca ở bàn chỉ điệp xong ở cùng xong chim riệp lục mê TV không phải nhà để kê chập hay kê chọn đại nhóm để kê ở sài nữa cứ mua là hết để kê bẩn thu nhóm mình men bẩn thu ở nhóm thuyền che rồi thế cần là cái gì bẩn thu ở dương cần là mà sát khó rư cỏ dương ai hộp bảy ban có bàn tay chầm non à nơi nơi để chượp đất đấy có bàn tay về thu vì ở men dương kri chượp là hồn dương nôm gầm cá dương chu gầm cá nó cứ mình men thế nhóm sông chìm riệp và sao được lấy bên đây cơ là kỳ thả kỳ vật thu đại dương ta chân non nơi ta chân non đã đá có bàn tay kỳ vật thu dương bàn đôi tay dương bàn cùi bàn bên này ấy bàn dương dưới thả dương nôm rồi dương từ tiền thùng ở dương ai lục bàn tiền bàn xong xong chấm riêng bớt sao sôm ọc cún nhom sôm xua lục bàn thay một tiệt mà sầm nua tiệt ta lục miên phò tang à vây đã bằng chạy thả lốt ban một chút nơi so mà phây mũi hơi so mà phây mũi ban lên lốt từ vinh nếu xong lốt bằng chạy lốt miên phó tàng ấy vì bố cả lòng mốt nếu ai tại chút nơi so mà phây mũi giang hơi nè có cái miên bảo vật từ rút mũi nơi so mà phây mũi ta cho tới cái xua bảo vật từ rút đó lốt ấy hình chẳng ấy cả lòng mốt tuộc bay thạc khi nhóm mình từ tôi qua thạc quất chuột nơi so mà phây mũi cái đó ấy ai tại quất bằng hai bảo quất từ rút máu khi nhóm từ tôi qua phím ai còn cái đấy ai tại chuột chuột cháu từ tôi qua phím quất bất chìa rong cứ nơi so mà phây mũi bất bạc men à lấy xong lục bạc chìa mới bảo rút thoát lục nơi so mà phây mũi có ọt miên bảo quất từ rút rồi bảo lục nơi so mà phây mũi có ọt miên kể xua chầm lai lục pi đong nơi so mà phây mũi chầm lai rồi bảo lục có miên khơi nơi so mà phây mũi đôi chân này xong lúc bà chạy mơ mơ đấy ta miên phó tang ấy đây bà chạy thật lúc ban chốt nơi so mà phây mũi hỏi so mà phây mũi ban lên lúc từ vinh vì phố so mà phây mũi á ta chô hỏi không miên lên nhà na từ vinh tê so mà phây mũi tuộc bây chắp cho lắm vô máu ôi ta chô đó không là bọn hỏi kia ắt lên từ vinh tê đấy phép ta chắp cho lắm có cái cầm tích châu đây biết sao bố bố thả sư xâm lắp cho lắm cùng ai lên cho lắm ở chỗ hồi rương ấy để lục cho một bây khai hay thì lên lục từ vĩnh lục miền phò tàng ấy xâm lục bình chạy xâm châm riêp lục mê thư vi châm bố phò tàng đại chí ai cả xa cứ khá nhóm mô mình khơi như thế có bần tay bờ phò tàng nơi lưu rút riêng cài bò dương khóm dương ai bằng hai bàn nơi chương rồi bọc nhóm kháng chú phê nâng kháng sát nam ai đừng miên sát nam ọt tương là lộp ọt tê nên chăm sông chăm riệp mê thư vi đất đây sông ọt cún khi nhóm mát mê thư vi ca phía mình bắt đại sát cứ sông tổ tù là sổ thả lúc lộp rong túc lộp rong tê rôn là căm nữ khăn nông rộ bóp bây sát nam bằng bây khai mà phê mạch ngay bất bạc con men khi nhom mình bắt để sai thế có con tay khi nhom xua tầng óc sầm nua để nhom xua tăng bị lược muốn thả vào túc tôi chẳng yết ấy nữa là hốt đau từ bố ấy nữa khi nhom khai lục cho lâm chẳng nghe khi nhom khai lục cho lâm khi lâu mình chuốc nơi so mà phơi mũi bị chuốc nơi cả lại em xây tiết hay vừa lục thả tròn một máu lục ớt đăng ngày nay nay thế nữa kì thả tròn một chân bị cả túc tới là hốt đau bê xua chầm lại con nơi thả tròn lục tiết đôi chân này lục ăn miên mưa ấy khơi thế hồi kì đúc lục vì đặt lục tròn vì so mà phơi môi ở lăng lơ lãng cái tròn một tiết thẹt tầm lẹ vì lơ lan máu lục này chuộc
mục nó cái chong tiết đối chứ này mật lục ọt đăng thà nó so mà phê mũi bất bạc ọt tế tần nâng đấy khi ông chong xua bởi chạy lục thả lục miên phó tăng ấy nụ hơi bà lục chá lời thả tế ọt miên phó tăng ấy tế miên là phó tăng lược luôn khi ông tự tuôn xua là phó tăng lược luôn bà nó kê rênh lô mình mên rong tốc nơi so mà phê mũi nhầm xong bởi chạy thả bà nâng đấy bà xong ọ quân nhầm xong ọ tùm nua tòa lạc à. Vì cả phía anh đã chết mình xâm nô với trời xua đó là mình đang rộp này rung đại đại tế. Je n'ai pas de questions, Monsieur le Président a posé à la partie civile en l'état des questions qui ont été posées par mon confrère Karsav. Khi mà mình xâm nô với tế, đảm bây xua tàu đảm bà đang rộp về này nế, đại xa lúc ca sơ vốt bán xua xâm nô nó ở thờ hời. Chừng đồng nào cả nịt vị thi nịt cả đập sắc khay cam rồi bỏ đờ mà đằng rập vị ni lại chắn cứ đào ti bình chọc hơi hay ông chấm rẻ sum ọc quân lục lại chắn đại ban hành chơi một chỗ rùm được không cây chấm nào cả nịt vị thi sạm nào cá tam cả có hai rồi bỏ ông chôn ông chấm rẻ sẽ là tập bùng hay ông chấm rẻ có ban dồi đá ông bị sự thành lập hiệp phải chôm nâng cao lòng bạ rồi bảo lục nâng không cao chơi nâng sầm nuôi chơi chơi ăn đại xu đời ông nhầm rẻ nâng phi kỳ hay mình giang tiết có lục miền ca lòng bạ chơi chơi ăn đại lục bàn rụm lực là mình nơi quay đại lục bàn chụp vật tiếc nâng không lòng pin này là bộ cầm với chiêu việt thập tây bảy chín năm bảy khai một phải ngày cái lòng bọc nốt đại phù pin cho đại ca chữ chạm nốt. Ông chấm rẻ đời xa về vì lý hơi nơi xóa tích tuyết nhưng ông chấm rẻ bạc cả xâm rạ đầm bầy bì xa hạ thang ngày trống hay ông chấm rẻ năng lực bật to từ đồng nà ca xâm nà ca nơi về rô xìl chạp bì mong mùi con lạ rô xìl ni đời sẽ đập nơi sẽ đầy thay lãnh ca rồi bỏ đầm mình đang rọt bạc bình ni mùi rụp tiết cứ y pi xàm bầy đại ông chấm đẻ ban thừa ca có hai quật một hơi hay cứ chấp đầm thừa nơi chấp bị mong mùi còn lại rồi xíu ní chẳng chơi vị kỳ châu rùm nằm ở nơi không nằm là ca để tệ vị thi sạm là ca đánh đầu nơi rồi xíu ní một trời từ là ca xong tập đoạn tụng đuôi đó lục lại chăn là bây lục ban từ tập lọc từ một lùm nơi thà nó bỏ quật vinh đời cả điệp trong này ông gặp hiệp quan phía xã xây đường đại chấm ninh này ở bờ tàu cò và dương hay anh nói rằng một tí không kháng nom chuyên chụp cao tất cả một tổ đồng chạm vĩnh hay nom quật một căn xa tam la ca ban môn màu môi cả là rượu này.